Tyre mathālāk eina sāhaira, cheo cheo je je. Imphal town se, Khonglo vak eina, Shorbung Shorte vak eina. Irang side Litan vak mazatpaithura hi. Hi Phalang, ara Phalang hi zatdalei. Kakazā kakhanang leida hi Imphal matāsei jila masāpai. Litan vak pana Irang leihaokida kapngarok haokida chak mazatpaithukida ithum hi. Ara Shorte eina Khamlangli phaora da zatda khaina. Kaikhanava passenger kaikhava Khonglo eina phaowa. Shokop ungpaira, Shokop village. Hina aramwui compound na. Harlam zatda leimana aram hi. Compensation wui shim marao e. Shokopwui park. Khongnaorong atungli shim semkalaga lei. Shokop village. Compensation wui shimbing mang hi. Kachungda sai. Shim kachungda lei ya. Ara chieina line eina rālei. Ya, zing katāwui compensation shim kasābing, Shongfa area kathā hāngchithei kya chu. Shokop makānhaira, aruiva, iwui eina Alang Lamkhai samphangra. Hina Alang Lamkhai, hi main va hina highway hina Phungyar shokhaora. Phungyar headquarter, Phungyar headquarter vāpaira. Hina Phungyar Bazar. 3 साल पूरे हो गए पद्मनाभ। Athumla Shanalong ban sāserlaga pamda leili. Shanalong. Dukan shungser Phungyarli. Machin mimang zatlei. Ali Shanalong vāshi. Athum ban sālaga pamda lei. Phungyar Bazar. Ava ngarābing han yorda khalei Phungyarwui. Organic. Imphal, Imphal. Crown apple, crown apple, kg li 35wui kg khanini chieina khuimios, khuimios. Avocado kharing Phungyarwuila he. Khambiwui. Han kathar khuimios ayena. Ani khaniwuili. To, ni share ko nili. To, Imphal apam sālu, nathumbing chi. Imphal tāphuke. To, to. Kano ji light on sā dekho, camera light. Ina la de. Im thim ni. Phungyar hina Phungyarwui. Azing hili ground hi TKS mion khavai sakchangda show sāda lei. Phungyar headquarter hina. Chicken center hida lei sir. Arama Phungyar ringphāra ji. Sakchangda sāda lei. Hina Phungyarwui local kakhavai. Makhangachei. Welcome, Awungtang. Welcome to Awungtang. Merry Christmas, arui haibe. Ina Phungyarwui girls hostel. Bye. Mahāngla. Hand pump hila, atsai. Khikha da hi? Hili khipā chungkha da. Phashat, phashat. Chungkha, phashat di chungkha da la. Phashat ne. Aram local va. Lefa ki ayar hi phone pump ka gai. Ayi, rābing sing phālaga zatda lei. Ina Chungkha village, Kambi village. Welcome to Kambi. Park a hila. Hi atung hi park ni. Kham lungphā jila. Khikhala lei jim ning nei mai nao ni. Statue ji. Hina Kumram kahai. Ara hina Kumram, Nongman, Patpung, phonda chivak zadaora. Chieina hina Maileng. Way to Imphal. Next li Maileng. Maileng village. Maileng. Look. Look. Mama, look. Cake da leidalei. Naolongbing hi da tongkha cake haidalei. Mailiangli. Ha? Ai, ai. Masāmane, masāmane, phungyurli sādalei. Athumli kuina, athumli bye bye, no. Bye bye. Welcome to Shungri village. Shungri village. Iram dinosaur de. Athumna compensation shimda leira bingni. Ina Sote Shipai jine pam jine. Entry sādalei. Kathak chalis. Asilila ban sādalei. Khalang wai ne Imphal town se. Arui hi naramwui eina Khamlang phāva hi zatpaila? Ha, iwui garila hi zatpaila? Zatpaiye, mazatpai phamda. Arui Shikumramnaone se. Oh. Oh. Ha? Kim tham ni? Cho, try sao, kem sapai kahan cho. Mai, mai. Hina Sotewui eina kharā rālaga thāda kong zangpai ji thāda haimidalei. Kong zangpaiya da hāngdalei, kathā sāni khala yang. Sotewui eina Khamlang phākhavai shongfa jini ji. Hānghaora, phone number hili call sālaga. Zatpaira da hāngdalei, try sāyanghaose. Zatpaini kha mazatpaini khala. Shongfa hili zatki jini ara ishi. Hiwui eina Khamlang phāra. Khamlangwui eina Imphal. As, car side yang, khanem side mazatpaini khala. Khanange. Warili zatki jila. Tyre mathālāk eina sāhaira, cheo cheo jira chi. Maikhut. Brake maphā chi tāshung cha. Sānada brake kasinghaida. Zatluihaosa. Kong turum kandala. Ili mi kong picnic vātlei. Ara hithāda shokhaoki jina ma hi. Bus samphang haira. Samgila. Ha. Zero kills. Hina Khamlang shongfa. Shorte yanglaga ara hi Khamlang unghaosa da zatda lei. Atungpa china amai kaji, archipa china ji. Ma, china khi khuk le ya? Archipa ma ji. Theiwa ji. Ya, thang theiwa ji. Archipa la ji. Aru chi kaphung ji, mangaopa ji. Ap kaji ba. Cho. Balu. Khamlang shokpaira. Khamlang, Khamlang. Khamlang village. Ara Khamlang Church. Okathui hili nali matheila leisāsi kaja, leikashi kaho hi iva matheisālākmara kho. Okathui hili nali matheila leisāsi kaja, leikashi kaho hi iva matheisālāk. Chālakha shongfa mamakānkapai apam ningshi haipi jida Hongpeiwui amai train chi sāngtao ji jida. Amai train chi. Ilo shongfa teosāshire. Mai shongfa tinmang di amai ro kong sāngao ji. Ara ji shim leida leile. Hongpei. Ojā Soshiram. Ngashunpi. Ngashunpi ji. Thing tarākha kaphung gari tarā leida lei ji kaji niya. Khumlo shobong thaba. Ara puntung kathā lei. Hila hi Hongpei. Hongpei. Winger Ukhrul gari ji leire. Gobi yorle. Hongpei village. Kaji vak zangao ji. Hongpei la. Jek ti pamta. Let's go. Singju yorsi pare. Kakam suisin haisālala, ram ngateida pamngarok haisālala, ngahānmi ngarok sāsamga phangkachida. Selfie kapda lei chungkai. K Somrei Church. Arui K Somrei list tāshunghaira, arui. K Somrei aram. Sangmila. Kasom Somrei chilamo, K Somrei chi. Cho, K Somrei la duty tāda lei na. Chino da ru ba zang chi china khi za. Hāng kahāng thā. Lingo je. Nali kathei mi ta zang lei ko. Lawrence ta phan. He, tampak ngalei tāshunghaira. Kyang hana won khamathā je. Bir Zara wui laa sāma. You have a Yairibok Bazar. Yairibok Bridge. Kathā ye, Arui khi shokpai kahai do? Thoubal Highway. Thoubal shokpaira. Mangāwui truck pa hina. Myanmar. Tangkhul ngalānao, ngasāri yangda, ngafaishan yangda, yarshon ningpa kaja. Nawui mini skirt, nawui tight fitting, beautiful samji mi kaina mei.